Mejuah-juah man banta kerina, jumpa ka kita i bas wari enda, i bas Rema GBKP. Open nge kita megiken Kata Dibata, mari ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i bas wari enda enggo ka berekenNdu wari si mbaru man kami, alu keleng ateNdu kami lit i bas mejuah-juah, janah ope denga idahiken kami dahin kami wari enda, ate kami lebe megiken KataNdu. Ajari dage kemahenNdu, gelah ngasup nuriken kebenaren KataNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Si jadi bahan renungenta wari si sendah tertulis i bas Kitab Kuan-kuanen 20 ayat 29, bagenda nina Kata Dibata. Kehagan kalak nguda, e me gegehna, dingen pujin man kalak si metua erkiteken ubanna. Seh i jenda pengogen Kata Dibata. Si jadi tema e me nguda ras metua seri i lebe-lebe Dibata. Mejuah-juah man banta kerina, amin i japa pe kita kerina ringan. Penulis kitab Kuan-kuanen enda sebagian besar e me Raja Salomo, si terkenal erkiteken kepentarenna. Amin pe lit ka nge si deban orang-orang Hiskia, bage pe Agur ras Samuel. Tujun penulis kitab Kuan-kuanen enda, e me guna mereken pengajaren, didiken, kepentaren, kebijaksanan, pemeteh, ras pusuh si pentar man Dibata. Terutama nandangi kalak nguda, gelah kalak nguda meteh cara nggeluh si payo, si benar i lebe-lebe Dibata ras sapih-sapih manusia. Bage pe i bas masyarakat Israel kuno, adi usia lanjut ningen e kalak si enggo metua sangat dihormati kal. Sebab ianggap menyimpan nasehat, pedah pengalamen, e me pengalamen nggeluh ras mbiar man Dibata. Janah sebalikna, masa muda, e me masa ndarami tenaga ras produktivitas fisik, gegeh secara fisik, semangat ras daya juang. Masa nguda e me aset si meherga. Janah Dibata ersura-sura gelah gegeh masa muda e ipake guna si mehuli, si ngena ate Tuhan, ola isia-siaken ku si la erguna, si banci meneken kegeluhen, meneken masa depan, bage pe ndabuh ku bas dosa. Bage pe masa tua, sikataken i jenda tentang uban. Uban buk mbentar, e melambangken perdalanen panjang geluh si dalam alu erbage-bage pengalamen. Proses si ilewati alu kepentaren Dibata. E maka amin pe enggo metua, tetap semangat. Ola pernah merasa tidak berguna lagi, ola pernah merasa nuhsahi keluarga, erkiteken daging kula enggo lanai megegeh. Tapi masa tua banci inikmati alu sukacita bersama Tuhan ras bersama dengan keluarga. Sebab uban adalah simbol kehormaten. E maka masa muda, masa tua seri i lebe-lebe Dibata. Si nguda terus berjuang, berkarya, mereken waktu alu mehuli, ras tetap menghormati orang yang lebih tua. Ola sombong selagi muda, karena kita juga akan menjadi tua. Lit paksa-paksana nina Kuan-kuanen 3. Masa tua, masa muda, lit kerina paksana. Bage pe man si enggo metua jadi inspirasi, mereken nasehat, berbagi pengalamen, ngajarken si mehuli man si nguda denga. Karena kalak si nguda ras si metua masing-masing mempunyai kelebihan. Masa muda, masa tua itulah anugerah Tuhan man banta, e maka tetap sisyukuri. Tuhan si masu-masu kata enda. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo berekenNdu man kami kata-kata inspirasi arah renungen kami wari enda, gelah kami si paksa nguda ntah pe si enggo metua, tetap kami bersyukur, tetap kami ngejapken keleng ate Tuhan ras kami pe banci jadi pasu-pasu man kerina jelma. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.